oli niin pitkin jossain, mutta ei oo enää jotain. Parce que on va dégager le côté comme ça. C'est ça le but, non? Parce que peut-être si tu fais rentrer, tu peux attendre même au moins 10 minutes. On essaie un peu aussi de mélanger petit grand. Ouais, même mieux ça. C'est trop mal, ils ont posé un coup. Mais t'as pas eu un on s'est dit Valmes. Pas du pas. Niin siinä sä kuulee se ääne kyllä rauhallisesti. Tosin tää on äärimmäisen helppo, että tää kuru harmaa tehty. On niin paljon varmaa. No se meni kans vähän samalla. Se meni aika nopeasti. Vaihdetaan vaan tämä. Mut toisaalta... No, change. Donne moi une autre. Donne l'autre. Le plus gros, le plus gros. Ota vaan isompi. Terra. Pini. Your brother. Via Amsterdam. Okay. And the fly there and back cost only a little under 600 euros. Yes. Hey, now, there are some very cheap flights. Just nowadays. Only 500. So like 500 euros. This Saturday? 600. Oh, 600. Yes, via Amsterdam. Okay. Kiele. Oi. Älä lyö. Se jää jummiin. Comment ça va? Nyt se vaatii. Oma luokka. Selvä. Siin. Ai että. Kyllä.